أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, жакъа нижеда тӀадкъараб тема буго муфтияталъ лъикӀалдалъун амру гьаби ва квешлъаса нахъ чӀвай абураб понятие бичӀчӀи буго шаригӀалда жаниб, гьелъул хӀакъалъулъ бицен гьабизе. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго: «إن الله تعالى لا يعذب العامة بعمل الخاصة». Цо хасал чагӀаз гьабураб мунагь сабаблъун ТӀадегӀанав Аллагьас гӀам гьабун киназего гӀакъубаги гӀазабги биччаларила тӀаде. «ولكن إذا أظهرت المعاصي فلم ينكروا فقد استحق القوم جميعا العقوبة». Кинниги гъол чагӀаз жудоца гьабулеб мунагь тӀатун гьабураб заманалъ, гъоз загьир гьабизе лъугьараб заманалъ, гъол цояз инкарги кквечӀонани, гьабугейиланги абичӀонани, гьеб мехалъ цадахъ киналго Аллагьас мустахӀикъаллъун гьарулила гӀазабалъе. Гьалдасан нилъеда бичӀчӀулеб буго руцӀцӀухӀун чӀезе бегьунгутӀи. Хасго цадахъ лъугьун цо мунагь гьабулеб мехалъ, компания батананиги, щиб жо батананиги, щинав чиясул тӀадаб иш буго гьагъаб жоялде инкар кквезе. Гурого БетӀергьан Аллагьас цадахъ гӀам гьабизе рес буго балагьал, нилъеда щвезегӀан рукӀарал умматал, Бану Исраилал, цинги жугьутӀал, цоги-цогидалги гӀемерал руго умматал, жал руцӀцӀухӀун чӀеялъ, Аллагьас хас гьабун гьеле гьеб амру-нагью гьабунгутӀиялъ жудее киназего балагь гӀам гьабурал. Мисалалъе, ЮшагӀ авараг, гӀалайгьиссалам, БетӀергьан Аллагьас гъосде вахӀю гьабулеб буго: «إني مهلك من قومك 40,000 من خيارهم و60,000 من شرارهم». Дица дила дур умматалъул 60,000 квешавги, 40,000 лъикӀавги гьалаг гьавизе вугила, ЮшагӀ. ЮшагӀ аварагас абулеб буго: «يا رب، هؤلاء الأشرار، فما بال الأخيار؟» Гьал квешал чагӀине бичӀчӀанилаха щай сунде гӀоло гьалаг гьарулел ругелали. Гьал лъикӀал чагӀинеги щайха гьалаг гьарулел абун цӀехараб мехалъ, гъосде Аллагьас вахӀю гьабунила: «إنهم لم يغضبوا بغضبي وأكلوهم وشربوهم». Гьел чагӀазул дир ццин бахараб бакӀалда ццин бахичӀо. Ай ццин бахизе кколеб букӀараб бакӀалда, инкар кквезе кколеб букӀаралда эз инкарги кквечӀо, эзул ццинги бахичӀо. Гьелгун цадахъ гьекъезеги гьекъана, гьелгун цадахъ кваназеги квананин абун. Цо гьанжениги нужеда бичӀчӀулеб бугищ, диналъул вацал, жамагӀат? Гьадаб нилъеца жиндир заманалда дин бичин хадусал 10-абилел, 15-абилел соназ гьабулеб букӀараб бертабазул хӀалтӀи. Гьанжениги бичӀчӀизе заман щвана. Доб мехалъ нужеда бичӀчӀулеб букӀинчӀеб жо нижеда кутакалда бичӀчӀулеб букӀана. Гьанже жакъа, алхӀамдулиллагь, гӀемерисезда бичӀчӀулеб буго долъул заралги долъул букӀараб инжилъи, къабихӀлъиги. ХӀатта жеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «مروا بالمعروف وإن لم تعملوا به، وانهوا عن المنكر وإن لم تنتهوا عنه». Нужеца лъикӀалдалъун амру гьабе, гьеб жо нужецаго гьабулеб гьечӀонаниги. Гьединго нужеца квешаб жо гьабугиланги абе, гьеб квешлъи нужецаго тун гьечӀонаниги. Гьелъ «Танвирул къулуб» абураб тӀехь буго. Доб тӀехьалда бачун буго мисал, кӀиго гьекъолдухъан вугонанила. КӀиясго гьекъолеги буго, бугонаниги гьав цояс абизе кколила, гьав цоясда тӀадаб бугила абизе гьеб жо гьекъоги хӀарам бугилан абун. ГьагъадигӀанги цӀакъ амру-нагью абураб жо гьабуге абун, цинги лъикӀаб жо тоге, лъикӀаб жо гьабе, квешаб цинги гьабуге абун амру-нагью абураб жо тӀадаб буго. ХӀатта нилъецаго гьабулеб гьечӀонанигицин. Гурого хал гьабе. Гъоб абулебщинав чи вукӀине ккезехъин вугоха малаик, мунагьго гьабуларев. Жакъа дун цеве вахъун кӀалъазе имам, дирги руго гӀунгутӀаби, гӀайибал, кигӀанги цӀалун жудаги лъалел ратула. Дун вуцӀцӀухӀун чӀанани гьебмехалъ, хутӀарав цоявги имамасулги гӀайибал ругонани, гъоги вуцӀцӀухӀун чӀанани жиндирги гӀайиб бугин абун, гьеб жо диналъ, гьеб дин цебе бачунаро. Дос ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, нилъер мазгьабалъул имам, гъосул ккана цо гӀажаибаб къиса. Цо нухалъ гъов дарсида вугеб заманалъ, жиндир дарсида ругел мутагӀалимзабиги, цинги цадахъ хутӀараб гӀенеккизе бачӀараб жамагӀатги ха мажгиталда дарсида ругеб заманалъ, ячӀун цо чӀужугӀаданалъ ахӀун, гьаракьун ахӀи балеб буго, ахӀи хӀуралда абулеб буго гъолъ: «Ле, имам, мун гӀажаибав чи вугила, къад дарсалъун къаси зина гьабун вукӀунев чи кинав чийила вукӀунила», – абун. ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, гъодехунги балагьун вуцӀцӀухӀун чӀанила, хадуб цӀеханила гъос: «Дур багьа щибин?» – абун. «Дур кигӀан кколеб багьа?» Гьанже гъубго заманалъ, аб цохӀо заман жаниб лъугьунеб жо буго гьаб кинабго, къватӀисан ахӀи бахъанила, ахӀи бачӀанила, пуланаб рукъоб цӀаги ккун рукъ бухӀулеб бугин абун. Гъоб кинабго бугелъул бугебги тун къватӀиб бахъанила гъо жамагӀат, лъанила, бичӀчӀанила доба рокъоб, гъоб рукъги букӀин гъой гӀаданалъул жанир лъималги хутӀун ругеблъи, лъималги жанир рокъо жанир рукӀаго рукъ бухӀулеб букӀин. Жаниве лъилниги бахӀарчилъи гьечӀила жаниве кӀанцӀизе, ШафигӀи анила жаниве. Лъималги къватӀир рачун, хадуб гъоб цӀаги свинабун хадусала, гъой гӀадин ячӀуней йиго ШафигӀасда аскӀое, тӀаса лъугьайила, имам. Цинги дун жугьутӀаз гӀемераб гӀарацги кьун, гьаб дин инжит гьабизе гӀололъун абураб жо букӀанин жакъа дица доб мажгиталда. Гьанже доб мажгиталда щиб ккараб доб дой гӀаданалъ гъоб хабар бицараб мехалъ? Дов ШафигӀиясул рукӀарал, цинги дарсида рукӀарал мутагӀалимзаби ва жидер мугӀалимасде, жидер имамасде, мун къад дарсалъун къаси зина гьабун вукӀунев чина абураб мехалъ, гъоз ццин бахъун, кодор рукӀарал къулмил, цинги ручка-къалам бекизе лъугьанила гъол. Ай, ва жидеца лъихъа гӀелму босулеб букӀараб абураб магӀнаялдаха, гьав чищ нижер мугӀалим вукӀарав? Гьебмехалъ ШафигӀияс абунила гъозда: «Нужер мисал букӀайин, чамасдаги кванан, пурчӀун нахъе рехулеб къагӀида букӀуна. Чамасда кванала, пурчӀун нахъе рехула. Дилъги гӀайибал руго. Цинги гьаб чамасдакалъул мисалалда дидасан лъикӀабщинаги босе, цинги дир гӀайиб добе жибго тейила», – абун. Элъ, диналъул вацал, киназдаго битӀун бичӀчӀизе ккола. Дида гӀемер халлъараб жо буго, хасго гьаб тавбу гьабун Аллагьасе руссарал чагӀазе, гъол чагӀазе гъоз гьабулеб букӀараб мунагьха гӀемерго сурукъаб, къабихӀаб букӀунеб буго нижедасаги цӀакъ. Гъозда гъо сурукъго бихьулеб буго. Гьанже гӀагарав чияс, цинги гьудул-гьалмагъасда гъоб жо гьабугелин абураб мехалъ, гъоздасаги ващего батӀайса бичӀчӀулеб буго гъов. Ва цонги мунго гъодинав гурищ вукӀарав жакъа нижеде гьеб жо абизе кканилан абун, гьаб къагӀида битӀун бичӀчӀа. Цинги гӀайиб бугин абун чи вуцӀцӀухӀун чӀанани, амруги нагьюги гьабичӀунани, гьеб амру-нагью ващего гьабичӀого хутӀула. Хадуб, амру-нагью гьаби, гьеб ккола муъминзабазул тӀабигӀат. Гьеле гьеб жо чӀа ракӀалда, гьеб жо ккола муъминзабазул тӀабигӀат. Жакъа бокьарав чиясе диеги лъиего бигьаяб буго, щиб жо бихьананиги, дица дирго жаваб кьелин абун чӀезе. Чанги-чанги гьединал чагӀи чӀвазеги чӀола, гъодинал чагӀазда абула гӀурусаз гьа, они долго живутилан абун. Гъодин руцӀцӀухӀун чӀвей гьеб, амма муъминзабазул тӀабигӀат гуроха. Гьеб буго мунафикъзабазул тӀабигӀат. Аллагьас Къуръанда абулеб буго, цин тӀоцебе муъминзабаздехун хитӀаб гьабун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Муъминзабигиха бихьинал, муъминатал руччабиги, гьел цинги цоял цояздасан кколила гьел. Муъминзаби кколила киналго цадахъ. Гьез цоцазда амру гьабулила лъикӀалдалъун, квешалдаса нахъги чӀвалила гьез. Хадуб абулеб буго мунафикъзабазул хӀакъалъулъги: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Амма мунафикъзабилаха, бихьинал мунафикъзабиги, бихьинал цинги руччаби мунафикъатал гьелги, гъолги гьал кколила, гьалги гъол кколила, цохӀо чагӀи ругила гьел. Гьез يأمرون بالمنكر, амру гьабулила мункараб жоялдалъун, лъикӀалдаса нахъги чӀвалила гьез. Валлагьи, диналъул вацал, нахъеги гьадаб заманалъ, гьадал бертабазул хӀалтӀи гьабулеб мехалъха, нужеда бицун лъаларо нижеда абурабги, нижеда гӀунтӀизабурабги кинабго жоха. Доб мехалъ гӀезегӀан чагӀаз гӀезегӀан квал-квал гьабуна нижее. Цинги умумузул букӀараб жо цӀунулеб бугила абун, умумузул букӀараб нух хвезабулеб бугила абун нижеда гӀайибги гӀунтӀизабун. ХӀикматгоха, цо дагьаб цебегӀан шагьаралда данделъана, доб мехалъ гъозул вукӀарав цевехъанги, дунги берталъ данде ккана, кӀиялго цо бакӀалда гӀодор чӀезеги ккана. Дица гъосда абулеб буго, нужеца гьадаб заманалъ биччан танани унеб букӀараб жо, бигьаго лъугьунеб букӀараб жо, умумузул гӀадатилан абун ккун, цинги умумузул букӀараб жойилан абун чӀезабун, гӀезегӀан квал-квал гьабуна, гӀезегӀан унеб жоялъе цинги тормуз кьунин абун абураб мехалъ. Цинги жакъа нужеца доб мехалъ умумузул букӀараб бертен жакъаги буго гьаниб шагьаралда гьабулеб. Гьале гьаб бакӀалда дуца дие бице, щиб жо гьаниб хутӀун бугеб умумузул? БахӀаро-бахӀарай аскӀов гӀодор чӀун. Гьаб лъабго-ункъо соналъ цебегицин бахӀаралъ кигӀан гӀасияб, гьекъолдулеб, мехтулеб бертен бугонаниги, нилъер шагьаралда гьумер бахчулеб букӀана. БахӀаралъ. Жакъа бакъ гӀадин цебе лъун гьумерго нич тӀагӀун буго бахӀаралъулги. Дица гъосда абуна, гьале, вас, дур дол умумузул гӀадат кквеялъул хӀасил. Нижецани гьабураб хӀалтӀил хӀасил гьале гьабги ккана, дур бертен гьале жакъаги гьаб бертен бугин абун. Гъоб хӀакъикъаталда умумузул гӀадат кквей гуро гъозе къваригӀун букӀараб жо. Гьадабго гьекъел-мехтелги, гьадаб бихьинал руччаби журайги, гьеб букӀана гъозул букӀараб мурад. АлхӀамдулиллагь, гӀун бачӀунеб гӀелалда хехго бичӀчӀана жо. ХӀакъикъат хехго къватӀибе, хӀакъикъат хехго гъоз босана. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицун буго хӀадисалда, цо пуланав чи вачӀана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккада вугеб заманалъ. Мунищила дов авараг абун дагӀба балев чи, цӀехана гъос аварагасда. Аварагас абуна, ун, жив вугин гьев. Гъос цӀехолеб буго, гьедин батанани, «فأي الأعمال أحب إلى الله», Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал щибин кколеб абун. Аварагас абулеб буго, «الإيمان بالله», тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасда иман лъей. Гьеб бугила бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамал. Хадуб щибин цӀехараб мехалъ абулеб буго гъос, «صلة الرحم», гӀагарлъи хурхинаби бугила хадуб хирияб гӀамал диналда жаниб. Ва лъабабилеб щиб цӀехараб мехалъ аварагас абулеб буго гъосда, «الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». ЛъикӀалдалъун амру гьабиги, лъикӀаб жоялде инсан ахӀи. Гьединго мункараб, гьукъараб жоялдасан инсан нахъчӀвайги, гьеб бугила хадусеб хирияб гӀамал. Гъодинго цӀехараб мехалъ, я Бичасул Расул, абулеб буго гьанжеха гъос. Аллагьасе бищун рихараб гӀамал щибила? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдехун щирк гьаби бугила Аллагьасе бищунго рихараб жо. Хадуб щиб цӀехараб мехалъ, гӀагарлъи къотӀизаби бугила. ГӀагарлъигун барщи, гӀагарлъи къотӀулеб гӀамалалда хьвади. Хадуб щиб цӀехараб мехалъ, бищун Аллагьасде рихараб гӀамал, «ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر», амруги нагьюги гьабунгутӀи бугила Аллагьасе бищун рихараб жо. Нахъеги абулеб бугоха, гӀемерал чагӀи рукӀунел руго, дида лъаларо гъозул гъоб сихӀирлъийищ гъолда абулеб, гӀакълуни гъоб точно гуроха. Гьаздаги хӀал рекъезабун, гьаздаги хӀал рекъезабун, кӀиязего гьав лъикӀав кколев. Гъосда гъов лъикӀабин кколеб батила, хӀакъикъаталда гъоб буго мунафикъасул гӀамал. Гьеб буго аварагас хӀадисалда, гьабсагӀат нилъеца бицараб хӀадисалда рекъон, Аллагьасда рихараб гӀамалазул лъабабилеб бакӀалда бугеб жо. Нилъеца гӀемер абулеб жо бихьинчилин абураб рагӀиха. Бихьинчиясда рекъола бихьинчи гӀадин вукӀине. Цинги гьаздаги берцин вихьизе, доздаги берцин вихьине хӀалтӀун, тӀоцебесеб иргаялда гъоб жо гъосе жиндиего квеш буго. Дида гӀемер халлъана гъов, жидецаго инжит гьавула гъов. Ва хадуб хӀадисалда аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги къавм, цониги жамагӀат, къавм букӀунарила, жидеда гьоркьоб цо чияс гӀасилъи гьабулеги букӀун, гьесул гьеб гӀасилъи нахъчӀвазе кӀолеги букӀун, нахъчӀваларел, Аллагьас гьезие цадахъ гӀам гьабун, тӀаде гӀазабги балагьги биччан гурого. Жакъа нилъеда пикру гьабурав чиясда лъала гъоб. Гъодинал рукъзал руго. Семьяби руго гъодинал, гӀагарлъи буго гъодинаб. РуцӀцӀухӀун чӀеялъ тӀаде Аллагьас гӀазаб биччарал, гъозаб лъан батаниги, лъан батичӀонаниги. Хисабизе кӀолеги букӀаго цо жо хиси гьабичӀеб мехалъ, Аллагьас тӀаде гӀам гьабула гӀазаб. КигӀанго гьав лъикӀавилан вугонаниги, гьавги Аллагьас гъолъе вачуна. Гьединлъидал нилъер мурад буго, диналъул вацал, руцӀцӀухӀун чӀунгутӀи. Нахъеги нилъер заманалъул унти хал гьабунха, нилъер актуальный тема абулаха гӀурусалъ. Гьеб хал гьабун, цо нахъеги гьадинаб мисал бачизе бокьун буго. Жакъад нахъеги гьагъал бертабазда хурхун. АлхӀамдулиллагь, бертабазул иш цо рахъалъ хал гьабунани, дица доб берталъ лобаги абуна бертадул къоялъ. Нижеда бихьулеб жо букӀунеб буго цебеса кьерда бугеб жоги, цинги цебесан гьабулеб жоги. Цо нахъасан лъугьун балагьараб мехалъ, батӀияб буго гьаб бертадул гьабулеб къагӀида. Бертадул къоялъги буго, бертада хадусаги буго. Бертин кьолеб буго жакъа кӀиго къо. ХӀакъикъаталда цо къо бугоха нилъер, кӀиго къо кьолеб буго бертадул. Цояб дибирзабазе гъоз абухъе. Цогидал дибирзаби гурел чагӀазе. Гьал дибирзаби кколел чагӀи щал чагӀи кколел гьал, суал буго жамагӀаталъе. Гьале гьал дибирзаби гурел чагӀи щал чагӀил гьал? Гьал чи мунафикъзабищ гьал чагӀи? Гьал чагӀи фасикъзабищ гьал? Гьаб цоялни диналъул чагӀи руго дибирзаби. Гьал щалха кколел мехалъ? Гьанже гьаб бакӀалда амру-нагью гьабичӀого рес гьечӀо нилъее. ТӀоцебесеб иргаялда гьаб бертин букӀин цинги жакъад метер гуро гъолъ гьале, гъолъ лъола моцӀалъ цебего. МоцӀалъ цебе дибирасул кверги гӀунтӀулареб бакӀ букӀуна чанги. Бихьулареб бакӀги букӀуна дибирасда. Гьагъаб бакӀалда тӀоцебесеб иргаялда гъолъул иш тӀаде бачӀуна гьагъаб бертадул цебесеб гӀагарлъиялъе. ГӀагарлъи, бокьараб гӀагарлъи, цо диналъулъ саламатго бичӀчӀи бугев чи гьечӀого цохӀониги, я тухум, я кьибил, я мадугьалъи гӀагарлъи цохӀониги гьечӀо. Гьагъаб бакӀалда моцӀалъ цеве щай гъов чи къачӀаларев? Гьаб гьабулеб бертин Аллагьас нухдаса цо къоялъ гьабун те. Мунгоги дур бертинги махсараде ккураб, гьал тӀаде ахӀарал цинги имамзаби, гӀалимзабиги махсараде ккураб жо гьабичӀого, гьалда тейилан абун щай гъозе бичӀчӀи кьолареб? Гьелъул жаваб Аллагьас цебе кьезе буго къиямасеб къоялъ, ишкал гьечӀого. Щинав чияс жиндиего хайир бугеб мехалъ, гъоб жиндир бугеб рагӀиги, цинги жинца абуралда нахърилълъинги кутакалда хӀалтӀизабулеб батана дида, рукъалъул хӀалтӀи гьабизе ккананиги, гогьаби гьаризе ккананиги, щиб жо гьабизе ккананиги. Жиндиего пайда бугеб бакӀалда, амма Аллагьасул диналъе гӀологи гьабеха цо къо нилъги гъодинал жал. Гьеб жо гьабулеб гьечӀегӀан заманалъ я зарал дие гуро, цинги лъиениги гуро, жидего буго зарал. Гъосдасан кӀал гьикъизе буго къиямасеб къоялъ. Цинги Къуръанда Аллагьас абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Дуниялалъул рокъор гьудулзабилъун рукӀарал чагӀи, يومئذ, жакъа къиямасеб къоялъила цоцазе тушбаби рукӀине ругела гьел. Щай гъол тушбаби ккарал дуниялалъул рокъор гьудулзаби рукӀарал чагӀи? Щайгурелъул, гьав кӀиго гьудуласул гьас цояс абулела, дица гӀасилъиги гьабги гъобги гьабулеб мехалъ дида гьас абичӀин абун. Гьединго гьасги абулела, гьес дидаги абичӀин абун. Жал тушбаби лъугьунила. Кинал чагӀи хутӀун, إلا المتقين, Аллагьасда хӀинкъарал чагӀи хутӀун. Ай, дуниялалъул рокъо гьудулзабилъун рукӀарал чагӀи цо гӀасилъи гьабулеб мехалъ, диналъул вац, гьеб жо гьабуге. Гьеб жо мунагь буго. Гьелда жанир цо рукълъи буго абун бичӀчӀи кьурав гъос асиеги, ас гъосиеги. Гьел хутӀулила дораги гьудулзабилъун. Гурого хутӀарщинал гьудулзаби рукӀарал чагӀи къиямасеб къоялъ тушбаби лъугьунила. Амру-нагью теялъ, амру-нагью гьабунгутӀиялъ, гьеб буго гьелъие гӀилла. Гьанже хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гьаб буго машгьураб хӀадис, киназдаго лъала гьаб: «إذا رأى أحدكم منكرا فليغيره بيده». Нужер цоясда мункараб, шаргӀалдасан бахъараб жо бихьараб мехалъ, хисизабе квералъ. «فإن لم يستطع فبلسانه», гьедин квералъ гьабизе хӀал кӀолеб гьечӀонани, ай, аскӀовеги ун левас гьаб жо гьабуге абун чӀезавуна гъов. Духъ гӀенеккулев чиги вуго. Гьедин гӀенеккуларев чи вуго гьанже, кӀолареб мехалъ мацӀалъ абила гъосда, диналъ вац, гьабуге гьаб жо. МацӀалъги хӀал кӀвечӀеб мехалъ, цинги гъосдехун ракӀалъниги инкар кквейила. Гьеб ракӀалъ инкар кквей, гьеб иманалъул бищун гӀодобегӀанаб бугила гьеб. Ай, бищунги гьабизе кӀолеб жогӀаги гьеб бугилаха, ракӀалъ тӀад рекъечӀого, нахъасан дугӀаниги гьабе. Гьас гьаб жо гьабичӀого тезе сабабал рикъазабе, БетӀергьан, гьасе кантӀи кье абун дугӀа гьабиниги, цинги гьебниги кӀолелъулха киназдаго. Гьагъадин, хӀал кӀолеб букӀаго квералъ, кӀвечӀунани мацӀалъ, бищун дагьабниги цинги ракӀалъ инкар ккунги амру-нагью гьаби тӀадаб буго щинав чиясда. Цоги халлъараб хӀикматаб жо буго гьаб диналъулха. Цебехунги нилъеца бицун букӀане ккола, гьаб имамасул гьабулеб калам, яги цоги бокьарав гӀалимчиясул гьабулеб калам, гӀадамазда гъоб бичӀчӀулеб буго, гьав чи гӀалимчи вугоха, цинги кӀалъалеб мехалъ кӀалъалаха жидерго темалда кӀалъалев чи вугин абун. Гьединго имамасул рузман къоялъ гьабулеб вагӀзаги рузманалъул программа буго кӀалъалев вугин абун. Гьанже гьаб имамасго абураб жо, гъо гӀалимчиясго абураб жо, жиндир гьудулас абураб мехалъ, жиндир гӀагарав чияс мадугьалалъ абураб мехалъ, гъосул рекӀелъе нух батулеб буго гъолъ, ва киназго цого жо абулеб мехалъ, гьаб жо гьадин гьечӀого букӀине рес гьечӀин абун. Гъолъ хӀасилги кьолеб буго. Гьанже хадуб гьедин амру-нагью гьабизе лъугьарал чагӀазе цо-цо насихӀат бокьун буго гьабизе. Амру-нагью гьаби бигьаяб жо гуро. ТӀоцесеб иргаялда гъов амру гьабулев чи вукӀа ажидат гьавун, гъос жо щиб жо данде абунаниги жинде гъоб къабул гьабизе. Данде щиб кигӀан хӀакъир гьавунаниги, гъоб жо къабул гьабизе, мун вуго Аллагьасе гӀололъун унев чи, гьаб жо къабул гьабизе гъос дуде щиб жо абунаниги, сабурги гьабизе хӀадурун вукӀа тӀоцесеб иргаялда. Гьеб нижеда гӀемер бихьараб буго. Хадуб гӀалимзабаз гьабулеб буго, лъолел руго гъосие щуго жо бугила гъосда лъазе кколеб, амру-нагью гьабизе ккани, тӀоцесеб иргаялда гӀелму букӀине кколела чиясул, лъай букӀине кколела абизе ккананиха. Цинги лъай гьечӀого цо-цо гӀанта-гӀанта жаги рицун ратанаха, гъодин амру-нагью гьабулин ан цо-цо чагӀаз, абизе лъангутӀиялъ. Лъай абураб жо ккола абизе лъайги, абизе кколеб жо лъайги, абулеб къагӀида лъайги. Гьеб лъай букӀине ккола. КӀиабилеб иргаялда жиндир ният букӀине ккола гӀицӀав Аллагьасе гӀоло. Ва жинца гьаб жо абунасинги жинца абиялъ чӀанайила абураб гьагъадинал ниятаз гьеб хӀалтӀи лъугьунаро, гьелъ хӀасилги кьоларо. Амма Аллагьасе гӀололъун гьабизе ракӀалде ккарав чи кигӀан жинда абизе лъангутӀиялъги чанги хӀасил кьунги бихьана, гъосул ният бацӀцӀадаб букӀиналъе гӀоло. Лъабабилеб. Аш-шафакъату гӀала ман яъмуру, гъов жинда, юъмару, жинда амру гьабулев чиясдехун гурхӀел букӀине ккола чиясул. Кинаб гурхӀел? Жакъа дуца гъосда абулеб жо, гьаб жо гьабугелин абурун. Гъосда гъоб бичӀчӀун гьечӀо жеги тӀолго. Гъосул рекӀелъе нух бахун гьечӀо гьаб жо бегьуларин абураб жоялъ. Буго щинаб къоялъ имамзабаз абулеб буго, хӀарамаб, хӀарамаб, хӀарамабилан абулев имамзабаз. Гъосул рекӀелъе гъолъ нух батун гьечӀо жеги. Гьелъ гъосда абулеб мехалъ, жакъа дуда гӀадин гъосда гъоб бичӀчӀун букӀарабани, гъосда гъоб абизе кколеб букӀинчӀо, гъосда гъоб бичӀчӀунгутӀиялъ, бичӀчӀун гьечӀолъиялъ, гъосул бугеб бичӀчӀи диналъулги хал гьабун, гъосул макъам, гъосул уровеналъ гӀодовеги ун, абизе ккола гъосда абулеб калам. ГурхӀизе ккола гъосда. Доб ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ле, ГӀумар», гӀадамаз цебеха, жамагӀатги бугеб бакӀалда абулеб буго: «ГӀумар, мун вугила цинги чорхолъ къуватав чи, дур къаркъалаги бугила», – абун цо рецц гьабураб мехалъ, ГӀумар цинги бакъ гӀадин гвангъун вачӀун вуго ГӀумарал куцмухъ. Вохулев ва разилъулев киназдаго цеве гъодинаб лъикӀаб сипат жинде гьабураб мехалъ. Гьанже хадуб абулев аварагас гъосда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Амма дуца тӀаваф гьабулеб мехалъ гӀадамазе зарал гьабугейилаха, ГӀумар». Щиб гъолъул магӀна? Гьагъадинав ГӀумар гӀадинав асхӀабасдагицин жо абизе кканани аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цин гъосул рекӀелъ бакӀ къачӀана гъолъие. Цин веццана гъос гъов. ГьатӀаго ГӀумар гъос абураб жо гьабуларев чи гуро, хутӀарал асхӀабзабиги. Бугонаниги аварагас нилъеги мисал букӀине, бичӀчӀизабуна кин амру-нагью гьабизе кколебали. Цин тамахго рукӀине ккола. Обычно гьаб гӀадат хӀисабалдаха хӀалбихьун бихьараб жо буго, цо амру лъикӀаб жо малъулеб мехалъ, къанагӀатги чи, дихъ цин-цин кколаго, къанагӀатги чияс абуларо тамахго, абуларо бигьаго, берцинго аскӀовеги батӀаго вакӀарун бичӀчӀизабуларо гьаб жо гьадин бугин абун. АхӀи-хӀуралда бачӀинехъего, ахиралда гьабизе кколеб жо тӀоцебе гьабун тола. Гьелъ, ва БетӀергьан Аллагьас Муса аварагасдаги Гьарунидаги дов ФиргӀавнихъе унеб мехалъ, абураб жо буго гьадин Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقولا له قولا لينا». Нужеца гьадав жив Аллагь инчӀарав ФиргӀавнидаха, досда нужеца абулеб рагӀи тамахго абила кӀиязго. Гьадав ФиргӀавн, Аллагь инчӀарав ФиргӀавнидаги абу малъулеб буго БетӀергьанас Мусада, досда абулеб рагӀи тамахго абила нужеца. Гурого ФиргӀавница къиямасеб къоялъ кӀал гьикъизе рес букӀана, гьев Мусаца дида берцинго абун букӀараб анани дица гьабизе букӀанин абун. Ва ункъабилебги, сабру къваригӀуна амру гьабулев чиясе. Цо чияс аскӀове цо лъикӀаб жо малъун, гьаб жо гьабугела абун аскӀове унеб мехалъ сабру къваригӀуна. Берцинго бичӀчӀизабизе лъазе ккола. Авалалда щиб абизе кколеб, ахиралда щиб абизе кколеб, гьебги лъазе ккола. Ва ахирисебги рес букӀун тун гъуб абулев чи вукӀине ккола жинцаго гъоб жо гьабулев чи. Жинцаго гъоб жо гьабулев вукӀине лъикӀаб буго, гъодинаб бакӀалда хӀасил хехго кьола. Амма цебехун бицанаха жинцаго гьабулеб гьечӀонаниги амру-нагью тезе бегьулареблъи. Ва бищун дагьабниги, жиндирго рагӀи гьечӀеб бакӀалда, диналъул вацал, цинги довасан рагӀи бугев вачун, имам вачун, цинги цоги-цоги гӀалимчи вачун, рокъосел чагӀаниги, цинги дурго рукъалъул чагӀиниги амру-нагьиги гьабун, нилъеца хӀалтӀи гьабулеб гьечӀегӀан заманалъ, гьалеха нужеда абулеб, нилъеда бищун гӀагарай гӀадан рокъой чӀужугӀадан йиго, нилъер рокъой йиго лъади. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, къиямасеб къоялъ чанги-чанги бихьинав чи рехизе вугиларо жужахӀалъув чӀужу сабаблъун. Кинаб магӀнаялда? ЧӀужуялъ абизе бугила, гьев жиндир рос вукӀана, цинги гьев какдеги хьвадана, гьес кӀалги ккуна, гьес жинда малъичӀин абун. Гьагъу жо абизе бугила лъималазги, нилъеда бищун, нилъее гьаб берзул канлъигӀан хириял лъималазха, гьеле гьеб дида инсуца малъичӀин абун. Тавфикъ гьабеги Аллагьас лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе, цинги битӀунги бичӀчӀа киназдаго. Жинда цо жо малъулеб мехалъги бичӀчӀа. Гьединго цинги гьав жинца малъулесдаги бичӀчӀа. Жинца абулеб жо гьасда абизе ккола. Абизе лъан, жинда абулев чиясдаги бичӀчӀа, жинда абулеб букӀин Аллагь гъосиего лъикӀлъиялъе гӀоло. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.